beri tantangan yang kedua, yaitu perahu masukin ke dalam bak ini guys. Ya, kita tuangin dulu airnya sampai air penuh. Kita tunggu 5 menit. Kasih tahu bikinnya pakai apa aja ini. Ini bahannya dari kertas, plastik, kayu. Ya. Oke guys, airnya sudah penuh. Lihat guys, nah ini sekali. Coba kita buka dulu botol ininya. Oh ya. Nah guys, bisa jalan sendiri guys pada air ya. Apakah coba kita akan buka ininya, dia tenggelam atau tidak? Coba ya guys. Oke guys, sekarang kita sudah berhasil tuangkan air ke dalam bak ini. Coba kita coba lagi guys, ke dalam ini, dalam bak. Coba guys, bisa guys. Oke guys, segini dulu video kita hari ini. Dan jangan lupa like sampai angka 1000 like lebih. Dadah, subscribe.